Bonjour mesdames, bonjour mesdemoiselles, bonjour messieurs, konnichiwa. C'est une très grande joie pour moi de pouvoir, à travers ce merveilleux engin de la télévision, de venir vous rendre visite, de venir vous dire bonjour, de prendre un petit peu un contact un peu plus intime, si vous voulez, que celui de la scène, qui est toujours quelque chose d'un petit peu trop grand. Je voudrais vous dire au nom de mes camarades de l'orchestre et de moi-même combien nous avons été touchés de votre chaleureux et bouleversant accueil que vous nous avez témoigné durant toute la tournée que nous avons faite dans votre beau pays. Vous savez que je ne suis pas un parleur, je suis, je pense, un chanteur plutôt qu'autre chose, et je pense qu'il serait donc nécessaire que j'arrête là tout bavardage et commencer par une chanson qui a pour titre « Sous le ciel de Paris ». Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sur le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sur le ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Près de Notre-Dame, parfois couve un drame. Oui, mais à Paname, tout peut arriver. Quelques rayons d'un ciel d'été, l'accordéon d'un marinier, l'espoir fleurit au ciel de Paris. Sur le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris, les oiseaux du bon Dieu viennent du monde entier pour bavarder entre eux. Et le ciel de Paris a son secret pour lui. Depuis 20 siècles, il était pris de notre île Saint-Louis. Quand elle lui sourit, il met son habit bleu. Quand il pleut sur Paris, c'est qu'il est malheureux. Quand il est trop jaloux de ses millions d'amants, il fait gronder sur nous son tonnerre éclatant. Mais le ciel de Paris n'est pas longtemps cruel. Pour se faire pardonner, il offre un arc-en-ciel. Voici maintenant l'histoire d'un fils de mineur qui rêve de devenir champion de boxe. Son père va en faire également un champion de boxe et il devient champion de boxe. Il fait l'admiration des foules et particulièrement des femmes. Il fait également la fortune de son manager jusqu'au jour
où il tombe sur quelqu'un de plus fort que lui, et alors ça finit ça finit tragiquement. Voici l'histoire de Battling Joe. Dans un village noir de charbon, dans les cheminées et les corons, tout petit, il battait ses copains, il était fier de ses 2 poings, presque autant que son père le mineur, qui disait ça fera un boxeur. Le jour de son premier combat, fallait un nom, là n'avait pas, comme la mode était à l'anglais, il s'appela Battling Joe. Battling Joe. C'était un peu démesuré pour un gosse aux épaules étroites, mais qui avait une méchante droite. Battling Joe, il gagna son premier combat, et le soir même avec papa, il prenait le train pour Paris, où un boxeur ça vaut son prix. Battling Joe. Il croyait bien en faisant ce truc-là être plus libre, mais voilà, qui dit boxeur dit manager. Le sien avait une poigne de fer, c'était un gars très régulier qui, pour justifier la moitié des bourses de tous ses combats, lui fit mener une vie de forçat. On n'est pas là pour rigoler, qu'il disait à Battling Joe. Battling Joe devint un boxeur redouté. Battling faisait de grosses recettes. Battling devint une grosse vedette. Battling Joe, les dames disaient tout près du ring, il est délicieux ce Battling, et elles admiraient son moral, sans penser que les coups ça fait mal. Battling. Battling devint un grand champion jusqu'au triste soir où un lion lui embrouilla soudain les yeux. Le manager dit c'est pas sérieux, tu deviens feignant, fais ton métier, boxe, rime pas avec pitié. La foule eut peut-être tort ce soir-là de siffler la fin du combat, malgré les lampes et leurs éclairs. Battling Joe. Hey Joe. Joe ne voyait plus clair. Battling Joe, c'est un nom maintenant oublié, une triste silhouette qui penche, appuyée sur une canne blanche. Battling Joe a tout perdu en un seul soir, ses yeux, son titre et son espoir. Mais il sait comme consolation, son manager a d'autres champions. Battling Joe. Voici maintenant une chanson qui est un très grand succès en France, je dirais même en Europe. C'est une de mes toutes nouvelles chansons. J'ai la chance d'avoir ça avec moi. Elle est de Dréjac et de Philippe Girard. Et cette chanson a simplement pour titre « La chansonnette ». La, mine de rien, la voilà qui revient. La chansonnette, elle avait disparu, le pavé de ma rue était tout bête. Les refrains de Paris avaient pris le maquis, les forains, l'orphéon, la chanson de maquis. Mais on n'oublie jamais le flonflon qui vous met le cœur en fête quand le vieux musicien dans le quartier vient revoir les anciens faire son métier. Le public se souvient. La chansonnette, tiens, tiens,
les titis, les marquis, c'est parti mon kiki. La chansonnette après l'effet du tort, car tous les transistors soudain s'arrêtent sous le ciel de Paris. Un accordéon joue la chanson de Maquis comme avant le néon, cueilli par un flonflon, un tétard en blouson. D'un front de violette va fleurir sa bardeau, car malgré son aigle au milieu du dos, le cœur est bon et sous ses cheveux gris, la chansonnette sourit. La la la, oh les cœurs, avec moi tous en cœur. La chansonnette, et passons la monnaie en garçon qui connaît. La chansonnette, il a fait sa moisson de refrain de Paris, les forains, l'orphéon, la chanson de Maquis, car on n'oublie jamais le flonflon qui vous met le cœur en fête. Il faut du temps, c'est vrai, pour séparer le bon grain de l'ivraie, pour comparer, mais on trouve un beau jour sa chansonnette d'amour. Une chanson que j'ai créée il y a quelques années, que je pense que vous connaissez, enfin en tout cas je pense que certains d'entre vous la connaissent. Voici Les Grands Boulevards. J'aime flâner sur les grands boulevards, on a de choses, tant de choses à voir. On n'a qu'à choisir au hasard, on se fait des ampoules à zigzaguer parmi la foule. J'aime les baraques et les bazars, les étalages, les loteries et leurs camelots bavards qui vous débitent leurs bobards. Ça fait passer le temps et l'on oublie son cafard. Je ne suis pas riche à millions, je suis tourneur chez Citroën. Je peux pas me payer les distractions tous les jours de la semaine. Aussi, moi, j'ai mes petites manies qui me font plaisir et ne coûtent rien. Ainsi, dès le travail fini, je file entre la porte Saint-Denis et le boulevard des Italiens. J'aime flâner sur les grands boulevards. Il y a tant de choses à voir. On y voit les grands jours d'espoir, des jours de colère qui font sortir le populaire. Là vibre le cœur de Paris, toujours ardent, parfois frondeur, avec ses chants, ses cris. Et de jolis moments d'histoire sont inscrits partout le long de nos grands boulevards. Flâner sur les grands boulevards, les soirs d'été quand tout le monde aime bien se coucher tard. On a des chances d'apercevoir deux yeux angéliques que l'on suit jusqu'à République. Puis je retrouve mon petit hôtel, ma chambre, ma fenêtre donne sur un coin du ciel. Je me parvient comme un appel, et toutes les lueurs, et toutes les rumeurs du monde enchanteur des grands boulevards. Voici une chanson qui a été, je crois, un des plus grands succès à travers les 5 continents. C'est une chanson sur un chef d'orchestre. C'est l'histoire d'un chef d'orchestre de musique classique qui tombe follement amoureux d'une jeune personne qui s'appelle Eugénie, laquelle Eugénie, elle, ne préfère seulement qu'entendre la valse. Et pour lui être agréable, parce que follement amoureux, il essaye un soir à Covent Garden de placer cette valse sur la 5e de Beethoven.
le scandale fut tel qu'il en fut chassé. Mais aujourd'hui, il s'en moque. Il s'en moque éperdument parce que dans un tout petit restaurant, un tout petit café, dans une province française, il joue tous les soirs pour Eugénie la valse qu'il a rendue, lui, très amoureux et elle, très heureuse. Voici donc le chef d'orchestre et Eugénie. De Philadelphie jouait sous sa direction la 5e symphonie. Les gens du monde entier et surtout les gens du monde s'exclamaient, se pramaient et tombaient dans les pom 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 pom. Maestro avait du génie. Ce n'était pas le cas de la belle Eugénie, qui ce soir-là faisait son entrée dans le monde et bâillait, s'ennuyait en écoutant les pom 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 pom. Quand le concert fut terminé, l'un à l'autre ils furent présentés. Sitôt il en fut amoureux, elle avait de si jolis yeux. Ils se revirent bien souvent, mais ce qui faisait son tourment, c'est qu'au crépuscule des dieux, elle préférait sur les flots bleus. Comment pourrait-il émouvoir celle qui faisait son désespoir et qui se refusait à lui? L'idée lui en vint une nuit. 6 mois plus tard, Covent Garden, après 2 pages de Beethoven, on vit Eugénie qui pleurait, tandis que l'orchestre jouait. Ce fut un scandale inouï. On en parle encore aujourd'hui. Il s'en fiche bien, car désormais, il a le cœur de celle qu'il aimait. Dans une brasserie de Saint-Quentin, à la tête de 6 musiciens, il jouera chaque soir de sa vie pour les jolis yeux d'Eugénie.
Voici une chanson qui m'a fait connaître à travers le monde, et je crois que cette chanson-là, vous la connaissez, même si j'essaye de vous la chanter en japonais. Kozu e ni otomo naku furueru karehayo haruka na natsu no hi no midori mo kihehate tasokare no chimata ni odo oni hara Namida tataete ochiru waga koi no kare ya la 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 Shiawase wa yobedomo kaerasu hara tadamai ochiru karea waga koi no kare L'arrangement était de mon ami Hubert Austin. Et voici une chanson qui a pour titre à présent La Marie Vison. La Marie Vison, c'est l'histoire d'une Parisienne qui a connu son époque de grande gloire, de grande époque, et qui a fait tout dans sa vie, même des choses peu recommandables, en tout cas dites peu recommandables, pour avoir un vison. Elle a eu son vison, et durant toute sa vie, elle traîne avec elle ce vison, même lorsqu'elle n'a plus rien, même lorsqu'elle habite la banlieue, même lorsqu'elle habite le fin fond de la ville. Et c'est l'histoire semi-moralistique, si vous voulez, que je vais vous conter là. Voici donc la Marie Vison. Elle a volé sa bosse, elle a volé carrosse, elle a plumé plus d'un pigeon, la Marie Vison. Du côté de la chapelle, c'est comme ça qu'on l'appelle. Même en été, elle a sur le dos son sacré manteau, il est bouffé au mythe. Et quand elle a la cuite, elle peut pas s'empêcher de raconter que la vie était belle, qu'elle portait des dentelles, et tous les hommes, oui, tous les hommes étaient fous d'elle. Elle a roulé sa bosse, elle a roulé carrosse, elle a plumé plus d'un pigeon, la Marie Vison. Mais un soir, ce fut plus fort qu'elle, la voilà qui s'est mise à pleurer. Et son secret, trop lourd pour elle, dans un bistrot, me l'a confié. Elle n'a jamais cherché un petit cœur à aimer. Elle n'a choisi que des ballots au cœur d'artichaut, à jouer de la prunelle de Passy à Grenelle. On perd son temps et ses 20 ans, voilà qu'il fout le camp pour ce sacré manteau qu'elle roulait sur son dos. Elle a foutu au clou ses rêves de gosse, et ce sacré manteau qu'elle a toujours sur le dos, ça l'a mené à la chapelle dans mon quartier. Elle a roulé sa bosse, elle a roulé carrosse, elle a plumé plus qu'un pigeon, la Marie Vison. Tous les jours en selle, ne faites pas comme elle, s'aimer d'amour, c'est ça qui est bon, sacré nom de nom. Mais ouais!
Eh bien, les camarades de l'orchestre et moi, nous allons prendre congé de vous à présent. Nous avons passé une demi-heure assez agréable. Nous espérons que vous avez eu la même chose. En tout cas, nous l'espérons. Je terminerai avec un succès de Paris qui a pour titre « Mon manège à moi ». Tu me fais tourner la tête, mon manège à moi, c'est toi. Je suis toujours à la fête quand je te prends dans mes bras. Je ferai le tour du monde, ça ne tournerait pas plus que ça. La terre n'est pas assez ronde pour m'étourdir autant que toi. Ah oui, parlons-en de la terre. Pour qui elle se prend la terre? Ah là là, ma parole, y a qu'elle sur terre. Y a qu'elle pour faire tant de mystères, mais pour nous y a pas de problème. Car c'est pour la vie qu'on s'aime. Et s'il n'y avait pas de vie même, nous on s'aimerait quand même. On peut même changer de planète tant que j'entends ton cœur qui bat. J'entends les flonflons de la fête. Mon manège à moi, c'est toi. Thank you.